raja-raja i. Gabe ma. Andorang so huuduti hami, parjolo sahali dohononnami ma tu hamuna. Di hamuna amanta raja dohot inanta soripada, na liat na lolo, tarlumobi ma di hamuna na matua paradaton. Rajanami, dison hami jongjong dison na marhulahula boru. Mangido tingki hami rajanami tu hamuna, asa hubuat hami jo tua ni gondangnami. Atik adong di hami bona ni hasuhuton na hurang lobi di pangkulingonnami, marboha bahenon ma raja i. Songon i ma jo soara sian hami bona ni hasuhuton. Amang pandenami, nunga riding hami dison na marhulahula boru, tarlumobi bona ni hasuhuton. Di tingki on marlas ni roha hami, di las ni rohanami i, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakhonnami sian joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Alani i antong di las ni rohanami, dipasupasu Tuhan ma saluhutna sude hami pinompar ni natuatua on, tarlumobi di bona ni hasuhuton. Alani i parjolo ma antong alualuhon ma jo tu Amanta na martua Debata. Gabe ma jala horas di hamuna pandenami, nunga dialualuhon damang tu Amanta na martua Debata. Di tingki on pe, sian tano do mula ni jolma, jala sian tano do hangoluan ni jolma. Marhite i alualuhon ma jo tu boras pati ni tano on. Gabe ma jala horas, amang pandenami, nunga dialualuhon damang tu boras pati ni tano i. Di tingki on, atik boha adong na hurang lobi di hami nang di pangkulingnami maradophon amanta raja dohot inanta soripada, na liat na lolo, alualuhon ma jo tu amanta raja dohot inanta soripada. Gabe ma amang pandenami. Asa Cianjur mula-mula, Cianjur mula tompa, parmulaan ni halak Batak jala parserahan ni jolma. Asa marmula gabe, marmula horas di hami bona ni hasuhuton nang na marhula-hula boru, baen damang ma gondang mula-mula i. Gabe ma jala horas di hamuna pandenami, nunga dibaen hamu be gondang mula-mula i di bagasan tingki on pe, asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata. Suang songon i ma tu amanta raja nang inanta soripada, na liat na lolo, nang hahaanggi pinaribot, baen damang ma gondang somba i. Gabe ma jala horas, songon i do nang di hamu borunami. Molo tung parjolo pe hami annon mangaliat, las ma rohamu ate boru. Pasahatonnami annon tingki tu hamu ate amang boru. Gabe. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Ala naeng marliat nama hita, santabi da mardalan jo ahu. Molo tung pe ndang sude hita annon mangaliat, las ma rohanta, manghemat tingki, boto tingki ate. Gabe jala horas di hamuna amang pandenami. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hami bona ni hasuhuton. Baen ma gondang liat-liat i. Jadi gabe ma jala horas molo hita nangkaning nunga mangarliat, alai na rohangku, i do dos ni roha na mardongan tubu. Molo na marsisiuk-siukan, boha dos rohanta, naung sahat ma i di hita na mardongan tubu. I do, gabe ma jala horas. Jadi gabe ma jala horas. Jadi songon i do di hita na mardongan tubu. Tarlumobi ma di anakkonta on, amang uda. Adong do hata ni na matua na mandok, dompak marmeme anak, dompak marmeme boru. Boha, amang uda? Ras ma hita, langsung ma tu gellengta ate, tu anakta ate. I do, las ma rohanta ate. Oke. I jolo ma jo. I do. Oke. Amang pande nami, songon i do di hamu boru nami, annon partingkian pasahat hami tu hamu ate. I do. Jadi, songon i do di hamu pande nami. Dompak marmeme anak, dompak marmeme boru. Dison, parumaen nami dohot anak nami, asa humeme hami, baen damang ma gondang marmeme i. Molo tung na girang-girang i meme hamu, tong do gondang meme on i. I do. Oke. I do. Oke. Parjolo ho. Baen. Iya, i do. Baen. I do. Torosok do hundul. Torosok do jongjong. I do. Oke, sok ma jongjong. Palurus saotik, palurus saotik. Palurus. Palurus saotik. Pajolo saotik. Pajolo saotik, inang uda. Pajolo saotik. Ah, i do. Oke. Langsung ma tu hasuhuton. Uduti hamu ma. Oke. Oke. Langsung bobo. Baen. I do. I do. I do, senyum, senyum. I do, torus, torus. Jadi mauliate ma di hita saluhutna pinompar ni Toga Nainggolan dohot anggi doli Siregar, angka bapa, angka parasidoli, nunga ro hamuna marmeme ianakkonta. Mauliate ma antong parjolo dohononnami tu hamuna. Sai anggiat ma antong ditambai Tuhanta di hita saluhutna angka pansarian, ditambai nang angka pansamotan tu angka tingki naeng Marhite tangiangta tu Amanta na martua Debata, lam sadadi hita pinompar ni Toga Nainggolan dohot anggi doli Siregar tu angka tingki na naeng ro. Molo tung holan hata mauliate pe hupasahat hami tu hamu, las ma rohamu, asa dapot ma songon hata ni na matua, pora-pora ni salean na didurung sian tonga tao. Horas ma di hita hasuhuton na mangurupi, tarlumobi hasuhuton bolon Nainggolan, hipas ma hita na manjalo. Songon i ma soaranami di hita saluhutna pinompar ni Toga Nainggolan. Jadi partingkian on pe, ala sian hami bona ni hasuhuton, hula-hulamuna, raja ni amangboru, nunga simpul inna rohanami, partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu, raja ni borunami. Las ia rohanami dilehon hamu partingkian tu hami borumuna, gellengmuna di apala di partingkian on. Di naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon tulangnami naposo dohot nantulangnami naposo on sian Tuhanta marhite naposona di bagas jorona i. Di bagasan tingki on pe na ro do hami di hombar di gokhon dohot joujomuna. Jala marlas ni roha do nang hami di angka partingkian na nilehonmuna. Siala ni i, di hamuna saluhutna hula-hulanami marga Nainggolan, ala nunga dibuha-buhai hamu be acaranta, i ma acara tortor las ni roha mambuat tua ni gondang. Nuaeng pe na hami pe ingkon ro do hami marsomba tu adopanmuna saluhutna hamuna hula-hulanami marga Nainggolan dohot Siregar. Songon i ma parjolo dohononnami. Alai on angka rajanami. Gabe, amangboru. Marpangidoan hami tung holan jari-jari 10, pa 11 simanjujung pe hami marsomba tu adopanmuna. Las ma rohamuna. Songon na nidok ni situa-tua, habang inna sasohot tu dangka ni tada-tada. Ndada hami gellengmuna mangkolit, tung sipatupaonnami do na so sadia. Las ma rohamu ate angka amangboru. Gabe, raja ni boru. Hata ia tatambahan, langsung ma hita, langsung. Oke. Antong ala ni i, amang pargonsinami. Ndada sitili-tili manang sitolo-tolo, nang pe so niigil, ndada tangkas do diboto ho. Alai pe i ma dibaen ho, on ma jolo hudok tu ho. Habang sitapi-tapi songgop tu saripu dang pune. Nang pe uning-uninganmu buatan Jepang ndang maripit-ipit, huanggap hami do on naung sarune. Ala ni i asa marsomba hami tu hula-hulanami Raja Nainggolan. Baen ma jolo amang gondang sihutur sangguli, asa dihutur di ginjang, diserser di toru. raja nami, molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, hami angka gellengmu di bagasan partingkian on, anggiat ma ganti ni napuran satampuk na hupasahat hami, songon na nidok ni situatua, gabe napuran sirara ulos, pasindak panaili, sipaulak hosa loja di hamuna hulahula nami saluhutna. Jadi so tung manarita badanmuna, so tung manarita nang tondimuna. I ma pangidoan nami tu hamuna. Ndang sangkop bulung na pe so sadia, ndang suda inna uhum ala ni sipatupa na so sadia. Tung songon hata nami nangkin do. Habang inna, asa so didangkani tada-tada, ndada hami na mangkolit. Tung ala ni sipatupaon nami do na so ada. Las ma roha ni badanmuna hulahula nami saluhutna. Sidok boti hami. Gabe ma jala horas di hamuna raja ni boru. Raja ni boru, toho do hamu antongan, pat ni gaja tu pat ni hona, anak ni raja jala na burju marroha. Raja ni boru, di hami hulahulamuna, nunga tung mansai las situtu roha nami di na ro hamu marsomba tu hami. Raja ni boru, asa ditarik na hotor-hotor, angka dikdik ebeng-ebeng. Dison hami hulahulamuna manortor, isomba hamu antong marhite hepeng. Asa dohonon nami ma songon hata pasupasuan ni na matua i tu hamuna saluhutna, angka pargellengon nami. Raja ni boru, asa tubu ma inna baringin di holang-holang ni huta. Parmeaman ni dakdanak, parlinggoman ni na matua. Sai tubu ma di hamu anak sijujung baringin dohot boru na malo marroha, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa horas ma di hamu angka pardalan-dalan, mangomo manang angka partiga-tiga. Raja ni boru, di las ni roha nami, di na uli na denggan na pinasahatmuna i, dohonon nami ma antong songon hata ni na matua. Asa harirang do antong na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hamu gellengmuna na mangalean. Hipas ma hami antong na manjalo. Songon i ma suara nami, raja ni amangboru. Raja ni amangboru, nangkaning nga ro hami ma hamu na marsomba tu hami hulahulamuna, inna roha nami. Raja ni boru, somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu, inna roha nami amangboru. Ro ma nian hami amangboru manabe-nabe hamu, asa sahat na uli sahat angka na denggan i marhite tangiangta tu Amanta na martua Debata. Songon i ma pandohan nami raja ni amangboru. Santabi ma raja nami. Do i do uhum, i do lengketna, i do anggo apala tingkosna. Alai naung sahat ma sabe-sabe na pinasahatmuna, asa sabe angka na uli, sabe angka na denggan di hami lumobi angka borumuna, nang di hita saluhutna KBN se-Kecamatan Sempanipu dohot na di luar naung ro hadir di partingkian on. Naung sahat ma i hujalo hami raja nami. Mauliate ma. Gabe ma jala horas raja ni amangboru. I do dengganna jala i do ulina. Aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Naung sahat ma i sabe-sabe nami ate amangboru. Antong tu hasahatan i nama hita ate. I nama ra ate. Andorang so pangido hami hasahatan di hamuna hulahula nami saluhutna, tarlumobi hulahula na i ambangan, asa mangaradihan raja i, ro nama gora-gora nami tu hamu raja i, parjolo manullang. Amang pande nami, ala naung simpul do ulaon nami sian bona ni hasuhuton. Di Balige do haroroan ni mual tio, di Parapat do antong anggo panatapan. Baen sitio-tio, padomu ma antong tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Hulahula nami raja i, Raja Simanullang. Asa baen hamuna. Ala nunga ro gora-gora ni pamoruonta, anak ni Nainggolan. Di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta marga Nainggolan. Asa borhat ma hita sian jolo ni jabu punguan nangkin on. Songon i ma nang boru nami, bere nami, ibebere nami saluhutna. Boru, boru, dison. Horas ma raja nami, horas ma raja nami. Horas ma Raja ni tulang, las rohanami. Gokhon sipaimaon ninna, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujounami, nunga ro hamuna tu pogu ni alamannami, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Pininta ni ulaonta di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma ianakkonta i sian joro ni Tuhanta, marhitehite naposona. Marhite i, raja ni tulang, di las ni rohanami, ro do hamu raja i saluhutna mamboan parbue pir na hinunti ni angka nantulang i. Raja ni tulang, di parbue pir naung pinasahatmuna i, dohononnami ma antong songon hata ni na matua: Asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami gellengmuna marga Nainggolan na manjalo, hipas ma antong raja i na mangalean. Raja ni tulang, adong hata ni na matua na mandok: Manat mardongan tubu, somba marhulahula, elek do nang marboru. Raja ni tulang, nunga sahat hamu di pogu ni alamannami na marampang na marjual on. Tama do hami antong, asa ro ma hami antong, raja ni tulang, marsomba tu raja i. Songon i ma pangidoannami, raja ni tulang. Partingkian on pe hupasahat hami parjolo tu tulangnami marga Manullang, raja i. Na uli, amangboru. Gabe ma, tulang. Songon i nang di hamuna, tulang. Na laho borhat ma hami laho marsomba tu hulahulanami. Alai molo tung hujalo hami pe na girang-girang i, gondang somba do goarna. Amang pandenami, baen hamu ma na girang-girang i ma baen hamu. Jadi gabe ma jala horas di hamuna raja ni hulahulanami saluhutna. Tarlumobi ma di amangborunami marga Nainggolan di bagasan tingki on. Gabe ma raja ni tulang. Nunga tung tangkas mansai las rohanami tarlumobi partondionnami saluhutna hulahulamuna. Toho do amangboru, di hatamuna i elek do hamu marsomba sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung di na manopot hami laho marsomba. Alai tung tangkas do angka amangboru. Gabe tulang. Di las ni rohanami nunga hualashon hami, i ma songon somba ni uhummuna. Asa adong do hata ni natuatua na mandokkon, nihutur dangkadangka mardabuan do angka ebeng-ebeng. Ro do hamu marga Nainggolan laho marsomba tu hami hulahulamuna saluhutna, huhut do mardongan hepeng. Di singkat ni amangboru. Gabe tulang. Sai anggiat ma dioloi Tuhanta di somba ni uhummuna. Hata ni umpasa ma dohononnami asa binuat inna hotang dohot mallo laho mambahen tungkot satonga ni robean. Horas ma hami saluhutna raja ni hulahulamuna na manjalo. Ditambai Tuhanta ma di amangborunami marga Nainggolan na mangalean. I ma tutu tulang. Jadi on pe angka amangboru, mangarade ma amangboru na matua dohot namboru dohot berenami dohot borunami. Dos ma rohanta bapak uda. Denggan inna na laho maminta gondang hita, i ma na laho marmeme tu anakkonta tarlumobi di amangboru dohot namboruta. Nunga? Amang pandenami. Mauliate ma raja ni tulang. Alai di jolo da, Simanullang da. On ma tabona ate. Las ni roha ma. Baen damang ma. Alai tarlumobi pomparan ni Ompu Sirajoloan. Baen damang ma musikna. I ma Aek Sibulbul on i. Uduti ma tulang. Molo tung pe holan amangboru nami na matua dohot namboru, suang songon i bere nami nang boru nami, hubaen hami songon gondang marmeme. Las ma rohamuna, tarlumobi ma partondionmuna. Sai anggiat ma dioloi Tuhanta di sipatupaon ni tangan nami angka hulahulamuna saluhutna. Gabe tulang. Asa dapot hata ni umpasa, tintin na tinopa golanggolang pangarahutna, otik so sadia be angka amangboru. Songon dalan nami marmeme tu hamuna amangboru nami. Sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Gabe ma jala horas raja ni tulang. Ulaonta tarlumobi dibuha gondang di hita na marhulahula boru. Amang pande nami. Hata ni na matua na mandokkon, taotao pe inganan, aek na tio huta ginjang panatapan, baen damang sitiotio, las padomu tu hasahatan.